Pernahkah kamu bertanya-tanya fakta menarik tentang elang yang jarang diketahui? Elang memiliki penglihatan 8 kali lebih tajam dari manusia. Mereka bisa melihat mangsa dari jarak 2 mil. Elang juga dikenal karena kekuatan cengkeraman mereka. Cengkeraman mereka bisa mencapai pressures hingga 400 PSI. Selain itu, elang adalah salah satu burung yang paling setia. Mereka bisa memiliki pasangan yang sama seumur hidup. Elang bisa terbang dengan kecepatan lebih dari 150 mil per jam. Mereka menggunakan arus udara untuk meluncur tanpa harus mengepakkan sayap. Elang botak bukan benar-benar botak, mereka hanya memiliki kepala putih.